Pam ni ddim cael celebs Cymraeg i gwcio favourite meals nhw? Simple, just gallu get in, get out, neud o. Dyna di fatha hyn o dydlu o stwff, da. Ie, ond ti angen neud hwn fwy hip, de. Cwcio fo Candelas. Just yn ei fatha... Mae'n neud omelette, dyna di... Dod yma, osh. Guy loves his omelette. Mae'n 3 munud, ne? Clong os bod yn ebyn dewis o coco fan. Wel, lle bych chi'n holi... Na, lle bod yn... Bagio tractor. Dwi'n gwybod faint o ddefnyddiol di hwnna i'r... Beth? The everyman. Bagio tractor? Bagio tractor? Bagio tractor? Hwna'n syniad, bagio tractor. Lle ti eisiau gael yma bag masif am y bowls. John Deere, mewn i bag. Hwna'n dda, bagio tractor. Sut mae hwnna'n cyfan lawr? Ydy cael ei glar mi ddyn? Cos yna fwy, mae'n ffynnu. Ife bagio tractor nes ti wedi? Bagio, ie. As in reverse? Ie. Ie, bagio, dyn ni. Ond sa'i angen gwybod na, rydw? Ie, nes i ddeud y sydd ar ôl hynna, ella bod o ddim mor useful i'r everyman. Ond ella bod o, fi, tod. Be am stori un o'r straeon y Mabinogion, ond yn set nawr? Set yn y dyfodol? Yn space. Ond ti'n mynd i neud hwnna, mae'n mynd i gost. Sa'n ni'n mynd i fynd i space, ydyn ni? Na, beth i ddeud ydi? Ti'n mynd i seithio on location ar y lleiad? Nath o'n neud Apollo 11, da? Dwi'n dall. Come on, man. Just think about this. Da ni'n gwybod hawdd i wneud? 1, 2, sydyn. Dwi'n bo, ti'n mysio bod yma am isod, agos. 3, da.